Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит астудентцәеи ажурналистцәеи рвидеоҭыхымҭақәа рырбара. Уи напхгара азылон афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор апрофессор Екатерина Бебиа. Аусмҩаԥгатә рхаладырхәит еицырдыруа арежиссиор Виачеслав Аблотиа, Аԥсуа радио аредактор хада Адгәыр Гәынба, агазеҭ Аԥсуа университет аредактор хада Алхас Чхамуалиа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа бызшәа акафедра рҵаҩы еиҳабы Риҵа Сақаниаԥҳа, ажурналист Кама Быҭәԥҳа, ауаажәларратә усуҩы Гәыгәыца Џьыкырԥҳа. Иара убасгьы ари аиԥылара иалахәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет ажурналистика аҟәша аушьҭымҭацәа, иахьа журналистцәак раҳасабала еиуеиԥшым амассатә информациа ахархәагақәа рҟны аус зуа Асҭанда Оҭырԥҳаи Фатима Агәхааԥҳаи. Екатерина Бебиа лыбзоурала ас еиԥш иҟоу апрактикатә ҟазшьа змоу аусурақәа рӡыргара есышықәса мҩаԥысуеит. Уи акраҵанакуеит астудентцәа рзанааҭ рнапахьы аагараз, аԥышәа аизырҳараз. Екатерина Бебиа лажәақәа рыла, онлайн форматла ишьақәгылаз алекциақәа рымҩаԥгараан ииит ари аидеиа астудентцәа теориала изхысуа апрактикаҿ анагӡара. Дышәсырдыр сҭахуп лхаҭа. Ҳаиԥылараҿы лхы алалырхәуеит Быҭәба Кама Дмитри-иԥҳа, ари аԥҳәызба арҵаҩра дзанааҭ адагьы иара убас лнапы алакуп ажурналист ҟаза изанааҭ. Убри аҟнытә саргьы аинтерес сзаҵалеит, сылзҿлымҳахеит лара илызкны аҭыхымҭа мҩаԥызгарц. Сгәы иаанагоит аинтерес аҵоуп ҳәа. Абас еиԥш агәалаҟазаара бзиа ҳаманы ҳцоит Гәдоуҭатәи ателехәаԥшрахь. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, Екатерина Гьаргь-иԥҳа, шәара шәдырра, шәылша зегьы иахьа ҳара ҳзыԥсахуа, ҳаԥхьаҟатәи ҳԥеиԥшлаша знапы иану аҿар иахьрыдыжәгало. Иҭабуп даара. Егьыс абас аҿар ҳахьрылаԥшуа ҳара ҳзыҳәан даара игәахәроуп, аиаша азыҳәан. Ажурналист ари есымша ажәлар дрылагылоуп. Ажәлар рхьаа ихьаауп, ажәлар ргәырӷьара игәырӷьароуп, еснагь ажәлар еимадара рымоуп. Ахра Кәарҷиа ишьыжь абжеиҳарак реиԥш иалагоит каҳуала. Бзиа ибоит акаҳуа инапала ианиршуа. Анаҩс иара ддәықәлоит аусура. Аус иуеит аԥсуа телехәаԥшраҿы амҩаԥгаҩ иаҳасабала. Сара исоуит уи аҩыза алшара, Ахра хәыҷтәы дырраҭара ахьымҩаԥиго аҭаара. Ишқәыԥшӡаз ари аҩнаҭаҟны иаанагаз ала Николаи-иԥҳа лнапы злакыз арҵаҩы изанааҭ лыԥсҭазаара ахьыракзагь ақәылҵеит. Аконтакт шәоуроуп, абри шәара интерес еиҳа иагәылганы ирымхны шаҟа ишәҭаху аҟара ахәаԥшҩгьы убасҟак игәаԥхо далагоит. Афилологиатә факультет ажурналистика аҟәша актәи акурс астудент Саргәышԥҳа Аделиа даԥхьеит Константин Озган изкыз Екатерина Бебиа лажәеинраала. Став легендою при жизни славным, как гора Эрцан. Служит он делам отчизны, презирая слово страх. Были времена гонений, столько жизней унесли, но не дрогнул на мгновение, ни на шаг не отступил. Кто рождён с горящим сердцем, не сгорает уж в огне. Сталь затем ведь закаляют, чтобы не сломить в борьбе. И сегодня в авангарде судьбоносных перемен он не тот, кто наблюдает. Быть в огне его удел. Породив таких героев, воспитав таких сынов, наш народ вовек бессмертен, крепок духом до основ. Зегь ҽнак ауп ианалаго рҳәоит. Иашоуп, теориалатәи адырраи апрактикаҿтәи аԥышәа ацымкәаны, егьа теориала уеибыҭазаргьы, ахархәара уадаҩуп. Мамзаргьы, 5, 6, 10 шықәса аҵара ҵаны, нас иара сымҵои ҳәа, апрактика шҟалеи зегь дара роуп, аамҭа аҭахуп иара ушьақәгыларц азыҳәаны. Рыҩбагьы еицны, хымԥада, ахархәара аниулакгьы, иашоуп, еиҳау аҵараиурҭа ус ишьақәгылазар, аԥнагазар акәхап, ҳаамҭа есааирагьы ԥхьаҟа ицоит, ҳаамҭа аҭахрақәа есааирагьы ирацәахоит, ҩбагьы ҳара ҳаиԥш жәлар милаҭ хыԥхьаӡарала имаҷу уаҩгьы доуҳала ибеиоу, иаарԥштәу, иҳәатәу, иҭҵаатәу, идырбатәу уҳәа анырацәоу, хымԥада иахьатәи ашьаҿа даараӡа, даараӡа узеигәырӷьаша. Иахьа ҳааины ҳаҟоуп Пицунда, Литфонд аԥсшьарҭа ҭыԥ аҿы. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, ажурналист Екатерина Бебиа, насгьы ҳарҭ астудентцәа ара ҳаҟазаара хымш иалагӡаны имҩаԥаҳгаз даараӡа ирацәоуп. Шәааи, урҭ ҳарзааҭгылап. Актәи амш еиҳарак ҳзызхьаԥшуаз Литфонд аԥсшьарҭа аҭыԥ аҩныҵаҟа иҟаз апаркқәа ракәын. Хымԥада, уатәи аԥсабара угәамԥхар залшом. Хымш Пицунда ҳаҟазаара иалагӡаны есымша имҩаԥаҳгон аиԥыларақәа. Иҭабуп ааԥхьара азыҳәан. Саамҭа змаҷызгьы аинтерес сыман, абас еиԥш иҟоу аӡыргара алахәхара. Ҳәара аҭахума, угәы иаахәоит абас еиԥш иҟоу аҿар рхала абас еиԥш анҵамҭақәа ахьыҟарҵо, агәаҳәара ахьрымоу. Иара аҵакы, аформа, аиҿкаашьа атәы даҽа усуп, аха иара абри ҳара ҳанстудентцәазгьы ҳаҿын уи аус, аха асҵәҟьа инҭырҳәцааны џьа ҳцо, џьа ҳаауа, авторцәа аалхны дара рхала монтаж ҟарҵо, рылшала рхы аадырԥшуа, иаҳа ирықәҿиоушәа, иаҳа ирылшошәа збоит ҳа ҳазҭагылаз аамҭа. Аиԥыларахь ааԥхьара иман арежиссиор қәыԥш Александр Аблотиа. Уи ишдыру еиԥш, изныкымкәа икьаҿу афильм хәыҷқәа аԥиҵахьеит. Ашықәс ҿыц азы иареи Саида Габниаԥҳаи еицынарыгӡо ашәа дахцәажәоит. Еиҭеиҳәоит авидеонҵамҭа аҭыхреи амонтаж ҟаҵареи иацу амаӡақәа. Хәыҷык аныҳәатә гәалаҟарак ҳаур ҳҭахуп. Аԥеиԥш шамоу Аԥсны, ишазгылоу ажурналистцәа, ишазгылоу арежиссиорцәа, ажәа исҭар сҭахуп Александр Аблотиа. Шәааи ҳаизыӡырҩып абри арԥыс қәыԥш. Мараиа Кери лтәы сареи Саидеи Габниаԥҳаи иҭаҳхит авидеоролик, ашәа, аклип, ахатә идеиа, атмосфера иамоуп. Уара иугәаԥхама абри уҭахрақәа аарԥшра улшама? Ааи, исгәаԥхоит рызегь. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. And I don't care about the presents underneath the Christmas tree. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет ажурналистика аҟәша астудентцәа рвидеоҭыхымҭақәа рӡыргара иазкыз аиԥылара кырӡа идыррарҳаганы имҩаԥысит. Миранда Џьниаԥҳа, ҷыдала Абаза ТВ азы.